Сунтаар улууһугар Кириһинньэ күнүн иитинэн Сибиэтэй Сибитей ууга сүтүлээһин бэһис төгүлүн ыытыллар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Тымныыда буолла ырааһырда. Бу курдук санааннан хас биирдии тэрээһин кыттааччыта Бүлүү өрүс бүгүҥҥү мэҥэ уутугар үс төгүл умсан бэйэни ыраастаналлар. Сунтаарга Кириһиэнньэ маннык быһыылаахтык ыытыллар буолбута номнуо үгэскэ кубулуйда. Тэрээһин саҕаланыытыгар Михаил аҕабыыт ууну ыраастыыр сиэри-туому ыытта, ол кэннэ бастакыннан Бордоҥтон анаан-минээн киирбит Андрей Герасимов умуста. Тэрийээччилэр Татыйына фирма уонна ГИМС тэрилтэ сыллата бу күнү суолтатын үрдэтэн ыыталлар. Ол курдук Кириһиэнньэ ойбонугар сылын ахсын киһи ахсаана элбээн иһэрин ыйаллар. Былырыын холобур былырыыҥҥын ылан көрдөххө бүөһөн киһи өтөлөөбүтэ уопсайа. 35 дьахтар этэ, 15 эр киһи. Онуттан бу тэрээһини уопсайынан Хунтаар олохтоох дьаһалтата хамыыһыйа тэрийэн туох Татыйына диэн тэрилтэ манна туох Ипа Герасимова тэрийэн көҕүлээн бу церковь Хунтаарга тутан бу купели туохтаа манна хылаайы маннык тэрийэр. Манна сылдьар дьон ахсаанын иһиттэххэ да, көрдөххө да үгүс кыттааччы дьахталлар. Холобур, бүгүн үһүс төгүлүн анаан-минээн кыттар Куокуну олохтооҕо Галина Игнатьева бу тэрээһин суолтатын олус итэҕэйэр уонна көтүппэккэ сылдьар эбит. Ыһылыгыпту били ханна да тыа оҕолоро кэ ханна да сылдьыбаппы. Онтон дьэ манна киирэн куппайданнаххына били чэпчии түһэҕин хайдары этиҥ хааныҥ ырааһырар диэбит курдук. Ону доруобуйар туохтубут Доруобуйаҕар аһара туһалаах били урут бастаан киирэн куппааһылыырбар ол иннинэ атаҕамҥа дьэ тобугум Оттон иҥнэн оттон түһэйдэрдибэ. Онтон манна киирэн таххамба, онтон мааһаҥа бутакын түшүпэт илдьибит. Бу күн итэҕэллээх уонна хорсун санаалаах дьон Кириһиэнньэ ойбонугар ыраастаналлар уонна эмтэнэллэр. Онтон атыттар туораттан көрөн сөҕөбүт эрэ. Мария Кобельянова, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.